Tabukno bukhuk khoroksa 11,000 line current nangwi thwikhamo, teikisani bagwi basikha, musuk hwnkha hwnkhe thwi thangkha. Omo hwnkha hwnkhe transformer, o jaga je phaimani 11,000 line, iko jaga o malik hwnkha hwnkhe ukuluk ukuluk himjak, musuk hwnkha hwnkhe swkang swkang himjak. Musuk swkang thangani current nangwi thwikha, aboni ba musuk current nangwi thwi tongphuru hwnkha hwnkhe malik ukulugo himjak. Bini logi logi thangkha hwnkhe bo musuk bai baksa thwikhamo. Champanagar ni lucky gift coupon norok direct nana muchung kha hwnkhe direct committee ni jago tana muchung kha hwnkhe ang number sawano 9593280773, tei kaisa number 8617691252, tei kaisa number 9862177624, tei kaisa number hwnkhe 8132853572. O chaita number wngkha direct committee ni number. Obo 60,000 ticket ni bagwi joto jaga no ri rohorjak agent ni yago, aboni bagwi dati dati khe painai 60,000 borok se o lucky gift coupon no participate khai manai, hai khe tei onno borok rok man glak. Sudu 60,000 borok rok simi no omono mannai. Dati dati norok ni kwpal no amjogwi naina muchung kha khe 200 taka bai kwbangma norok prize jidi mano o jaga o, joto prize tongmani, 30 ta tong kha khe 30 ta norok manwi mano. Oro total prize tongo 7481 ta prize. Pasta songkha mili khe mannai, tinta songkha mili khe mannai, pasta songkha mili khe mannai, charta songkha mili khe mannai, tinta songkha mili khe mannai, duita songkha mili khe mannai, ekta songkha mili khe mannai. Omo Agartala Poddo Pukur ni khela rwma hai. Result date hwnkhe bwskang April 23 tarik. Norok insurance free, registration free mannai. Je 200 taka rang bai no joto kisu all norok manwi mannai. Norok kwpalo tongkha hwnkhe norok dati dati kwrwngdi. O lucky gift coupon no norok ni kwpal no amjogwi naina muchung kha hwnkhe. Mo jaga wngkha Pungkhirai Para, Gabordi area, Ratanpur Panchayat bai khopjak. Malik bini thangkha. O aro hwnkha hwnkhe musuk yang phunukla, yang twi phunukla. Gana thangwi phunukliya do, musuk kwthwi yang twi si phaija. Ui ko, oro omo khe rubber bagan do, rubber o twi khe current phaini bo yang twi yang pillar twi ja phaikha, yang buphang twi ja phaikha. Obo saimaya tei musuk hwnkha hwnkhe iko hor ga. O jaga thwikha hwnkhe nwng khe tamo khe sagadi do. Nini bumung sagadi do. Ani bumung khe Soron Kanya Debbarma. Tang khe yokha sagadi do. Musuk no nang tongma nukha pura pura hwnkhe ang kharwi thangkha hwnkhe amo khe nang yokha ta. Biyang ni phaimani? Ang musuk naitukna hinwi ni phaimani musuk log logi. Phaimani hwnkhe musuk o jaga swkang swkang thangwi nangwi tongkha ta hwnkhe pura pura wngkha hwnkhe hai khe ang kharwi yokha. Nwng khe bwswk jora phaimani, biyang twi phaimani do sai khwnala hi? Ang eko yang twi ni phaio. Pura sai khwnala hi. Romwi sai khwnala, omo romwi sai khwnala de. Biyang twi thangwi phunuk do. Ang eko ayang twi ni phaio. Ayang twi thang phunuk de, waisen pura phunuk de. Yang twi ni phai, ayang twi phaio thangwi nai, hwnkhe musuk yang twi nokhor kata. Bujora thangkha se phunuk de yang twi khe. Ang kharwi thangkha o a jora. Bujora twi nuhur tong. Ang eko oro, oro tongtwi no musuk oro pura pura nuhurwi tongkha ta. Yang ni phaimani. Musuk nuhur kangkha ba pura pura. Nwng bo jaga tongtwi nuhur. Ang ani musukni log logi rwthari phaikha, hwnkhe nwng bo jora phaikha? A jora phaikha, eko musuk yapai se tongkho yang twi thangmani. Hwnkhe o jaga musuk nang tong hwnkhe ang kharwi thangkha ta. Hwnkhe boino sakho hwnkhe bai ko haikhe musuk thwikha ta, pura pura kheno laikha. Yang phunukle do, yang phaigila. Mo hwnkha hwnkhe musuk yapai tongmai kho yango. Yang twi khe himwi thangmani ta. Hwnkhe tabuk hwnkhe do current mwthakjak nai. Mo hwnkha hwnkhe musuk thwimani jaga do, yang twi hwnkhe rubber buphang wngkha cable wngjak, current tar nangwi tongma khe ta. Hwnkhe pura se short wng tongma khe ta area pura. Mo na pillar twi ja phaikha, naikhe buphang twi ja phaikha, na kun jaga twi phaikha. O tang khe thwikhe sai se manlaiya liya tabuk hwnkha hwnkhe. O je musuk thwimani. O jaga rubber bwlai bo chajak tongo do. Iko bo. Iko mo rubber bwlai bo chajak. Hwnkha hwnkhe bo rubber bwlai chai tongphuru da o musuk thwikha. Hwnkhe tamo ha o da short wngkha. Hwnkhe ba o current pala ni pillar twi da current phaikha abo sai se manliya bo. Mo 11,000 line aphuru watwi kisa phaikha. Hwnkhe bwdam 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 bo current nang tong, current nang phuru thwinani se swkang onek perkha bwdam bwdam khe. Nuknai rok khe tei tong. Sakhe de yang phaikhe de. Not sakhe de yang phaikhe de. Kaka. Perma to kaham kheno perkha. Omo musuk no nangwi perkha belai kheno. Pas soi bar pero, agi khe wasur pero hwnwi tonglaio chwng. Tini khe bo musuk se perso. Musuk to phunugwi da mano maya norokno saimaya. Musuk hwnkhe to iko yaphango no kwlaijak tabuk. Kotorma khe dum dum wng tongkha. Jara bisa chanai chaya rok hwnkhe to naiphai mano tabukno. Belai kheno kirima singcha khe perkha omo ko musuk pwtao pwtao charinai. O tar bo swlai nang tongwi khe chikon sa kwlai tong sio kha, kha kom tei khamwi kisi tei kaisa kwlai tong sio omo swlai rikhe makhan chanai ko yango. Ko yang phung pele do. O mo bel mar tongma khe to 11,000 line ni bisingo no. Obo twngsa simi tong sio tar kwrak. O GI tar mani bising sim tong sita na. Twngsa tai be khamwi thangbai khe omo swlai rikhe chana khe. Kanai la ingo. O obo tinta ni bisingo o twngsa hwnkha khe ekdom chototwi bisingni a GI tar simi tong sio. Tei kwnwi kwcharo wngkha obo silver tamo aluminium tar hwnkha khe khamwi thangbai khe na. Abo khamwi thangbai khe twngsa kwrak simi kwchai tong sita. Mo jephuru phano se khamwi choi manta na. Omo risk wngkha swlai rikhe to chanai omo makhano. Risk tongkho borok rok yang twi lai tongo ako tongo. O twngsa simi tong sio obo bukur gwnang phano phaikhe chata. Jotono khwnadi musuk to tini watwi ni thakdrobo thwi paikha current nangwi abo kisa current bo omo swlai rwphaikhe belai chamani agini haikhe tabuk omo current bo swlaibai current o pillar o wngkha nangwi tongkha. Abo chwng ta hinwi sajaknai sana bo rwngya, abo kisa phai naiphai khe belai no chamani, kaham khe nai naina nangmani. Ang bo tini musuk bai basano current nangwi thwi paikha mu. Musuk log logi phainai, musuk naina hinwi phaimani musuk pura pura nugwi komode sa kharwi yoksio. Paro tini onek kablaijak wngkha ta na, nini jodi no musuk yang twi thang nang, yang twi thangjak hwnkhe thwikha ta. Thwikha ta chwng, ang thwinai kablaijak, musuk ya borok phano nangnai, borok hwnkhe chwng oro jotono se kablai tabuk ma tongkha mu. Omo hai khe current rok kaham khe khlaina rok nango, swlaina rok. Hwnkhe khajang tatai buksong o jaga o tini borok thwina tongmani o musukni log logi. Jodi musuk onyo jaga twi rok thangwi borok yang twi thangjak hwnkhe borok tini kwthwi wngkha mo o jaga o. Mo ha o se short wngnai jan musuk se thwinai jan khe to borok bo to thwikha mo. Mo yang twi khe borok short cha na pillar dos na kunu jaga dos tar dos. Omono kisa checking khlai thik khlai rwkhe chanai. Bwskang salo yang twi musuk thangya khe current tongma somoi watwi somoi borok bo lai sunai. Aboni bagwi current department rokno kisa koyo, obono kisa thik khlai rwphaina bagwi. Mo wngkha Gabordi area ni Jong para ganani Pungkhirai para o, o gothana Ratanpur Panchayat bai Poschim Ratanpur Panchayat bai khopjak. Hwnkhe tini bagwi chwng chinai jotono hambai.